Sinteklaas en de ferstekling. Snobje, hè? Ek fan dy pipernutepasta? Dat tink ik wol. It spyt my, Sinteklaas. Sjors, jonge, wat in ferhaal. Net te leauwen. Sa gau as we yn Ljouwert binne, moatte we fuort sjen oft we dyn famylje weromfine kinne. Mar earst skjinne klean. Piet, lûk ris in kast iepen. Eh, dat is goed, Sinteklaas, mar eh, wy hawwe allinne mar pitepakken oan board. No, dat is toch net sa slim. Miskien kin Sjors ús wol helpe yn dizze drokke tiid. Wêr bisto sa al goed yn, Sjors? Help! Alarm! Der is in lek yn it rom! Hastich giet Sinteklaas nei it rom. Sjoch no sels, it is allegear wetter! Help! Der sit in gat as in fúst yn 'e romp. Ik sta ny potdorie met de voeten in het water. Dat binne wy ferlern! Dan gean we der oan! Oh, help! Wy fersûpe! Help! Ho, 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 ho! We moatte fluch, we moatte fluch nei de helling om it lek foarkundich te stopjen. Gjin panyk, bêste Pieten. Helje de skipsdokters, ik bedoel de Timmerpiet. Wêr is dy? Timmerpiet hat in jier ûnbetelle ferlof en is oan it backpacken yn Australië. Witte jo wol? Dan binne wy ferlern! Dan gean we der oan! Ho, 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 ho! We moatte fluch. Moatst dat sjen? De ferstekling. Hy makket it gat. Hy kin laskje. Sjors, Sjors, do hast ús rêden. En de boat en fansels de pakjes. It is dúdlik wêr'tsto goed yn bist. Al falle der ek gatten yn it dek, Sjors stoppet it lek. Sjors jonge, hjirby beneam ik dy ta skipstimmerpiet. Sorry Sinteklaas, mar der is ek wat kapot gaan aan dek. It brak samar af. Sjoch ris oan, do kinst fuort oan 'e slach. En pak hjir mar ris even gau in flugge dûk en dweil it wetter op. En sa waard George de nije skipstimmerpiet. Ferfele wie der net by. Elts hie wol in putsje foar him. Myn roer sit fast en no kin ik gjin koers mear hâlde. Timmerpiet, Timmerpiet, der komt stoom út de, út de kâldwetterkraan. Ik ha genôch fjoer ûnder de tsjettel, mar ik krij gjin stoom. En sa. Sinteklaas, as ik freegje mei, der binne safolle mankemanten oan it skip. Is it goed as ik alles ris neirin en hjir en dêr wat oanpassings meitsje? Dat is goed, jonge. Gean dyn gong. O, dankewol, Sinteklaas. Jo sille der gjin spyt fan ha. Dagen letter. Sisa, it sjokkeboek kin oan de kant. Ik haw it allegear no wol yn de holle. Tiid foar in frisse noas oan dek. Ah, neat sa goed as in stive striker yn 'e sâlte seewyn. Mar, Sjors! Hjir komme en gau! Wat hasto mei myn skip úthelle? Mar Sinteklaas, ik mocht fan jo dochs sa hjir en dêr wat dinkjes ferbetterje en oanpasse? Moai wurk, Sinteklaas. Alle pieten binne tefreden met de nieuwe rúmte op it skip. No hawwe we de romte om te repetearjen en feest te fieren. Alle Pieters noch oan ta. Sjoch dêr! Loni zegt, attinsje, attinsje, alle pieten oan dek en de weiwiispieten yn de boatsjes. Joehoe! Moai no Piet, dat se ús de wei wize. Dat giet al better as mei dy tamtam fan dy, fynst ek net? Ja, Piet Piet hyt dat ding, Sinteklaas. Oh, kyk, se hawwe de brug al foar ons opendraaid. It bliuwt in apart gefal, dizze brêge. Mar dan sil de yntocht ek wol hast begjinne. En sa te sjen is hy al begonnen. Kyk ris nei al dy minsken. Ja. Wolkom jonges en famkes by de live-yntocht fan Sinteklaas hjoed yn Ljouwert. De stoomboot soe hjir hast wêze moatte en om neat te missen bin ik dêrom op de âldhou klommen. Hé, en eh, wachtsjes, wat sjoch ik dêr yn de fierte? Ja hear, de boat komt deroan! Ik sjoch Sinteklaas al stean en de pieten dy springe op it dek en oeral lytse boatsjes mei pieten. Ik soe mar ophâlde mei springen. It is krekt of dizze toer noch skever komt te stean. Soenen se wol trochha dat wy it binne, Piet? Ik bedoel, eh, mei dat omboude skip en sa. No, sa te sjen wel, Sinteklaas. Ik, ik soe my der mar net druk om meitsje. Jonges en famkes, ik kin net langer wachtsje en bin yn it Piterboatsje sprong. Ik moat Sinteklaas sjen. Trochroeie, jonges! Hé, ha je dat sien, Sinteklaas? Ja, en ik bin bang dat se ek noch oan board komme wol. Hé, hé, dat gaat summer niet. Dag Sinteklaas, goed dat jo der binne. Goeie reis hân, hielendal út Spanje. En hoe fiele jo je? Eh, it gie allegearre wol goed. En wa ha we hjir? In lyts swart Pietsje. Bisto foar it earst mei? Hoe wie dyn reis? En wat fynst derfan? Mar wachtsje ris even. Sa te sjen hat Sinteklaas in plantsje betocht. Mar wat? Moarn mar wer sjen.